Wszyscy wiemy, czym są słuchawki nauszne. Takie dokanałowe też raczej każdy widział. Znamy ich wady i zalety, chociażby potrafią one grać naprawdę nieźle z jednoczesnym, dobrym odcięciem nas od całego otoczenia. Ale co w przypadku, jeśli wcale nie chcemy się od tego otoczenia odcinać i wolimy pozostać świadomi tego, co się dzieje wokół nas, bo na przykład jesteśmy w domu z rodziną, czy pracujemy w biurze, gdzie często gęsto potrzebujemy pozostać w kontakcie z innymi. Oczywiście z takich słuchawek tylko w jednym uchu też możemy korzystać, ale to wrażenie zatkanego kanału słuchowego jest nieprzyjemne i sprawia wrażenie, że sami siebie słyszymy po prostu dość dziwnie. No i ewentualne wkładanie, wyjmowanie co chwila za którymś razem robi się trochę niedorzeczne. I tu z pomocą przychodzą słuchawki oparte na przewodnictwie kostnym. Nosi się je bardzo wygodnie. Bateria starcza na wiele godzin i pomimo, że teraz, w tym momencie gra w nich muzyka, to ja sam wcale nie czuję się oderwany od rzeczywistości i mogę z Wami rozmawiać dokładnie tak, jakbym wcale ich nie miał. Czuję się tak, jakby gdzieś tam w tle grało radyjko, a wszyscy i tak słyszymy się doskonale. Z kolei zapychając nawet jeden kanał słuchowy taką oto zatyczką, ja sam dla siebie brzmię dziwnie i mam wrażenie, że jest to wyraz braku poszanowania dla mojego rozmówcy. Sama opaska na głowie już sprawia zupełnie inne wrażenie. Uszy mam w pełni odsłonięte i nie trzeba do mnie powtarzać tego samego po kilka razy. Zaintrygowani? Ja na pewno. Z tej strony Paweł, a Ty oglądasz kanał Techmania HD. Zapraszam. Ten materiał obejrzysz dzięki wsparciu platformy GVG Mall. Jeśli wciąż męczysz się z tym nieznośnym napisem przypominającym o potrzebie aktywacji, to już teraz odwiedź link znajdujący się w opisie. Zakupiony klucz otrzymasz w przeciągu kilku minut i wystarczy go wkleić w ustawieniach aktywacji, co nie tylko zalegalizuje Twoją wersję systemu, ale także pozwoli Ci na bezproblemowe przejście na Windows 11. Pakiet Office aktywujesz i przypiszesz do swojego konta w równie prosty sposób, a z kodem TMHD otrzymasz dodatkowe 20% zniżki, które przy okazji różnych świąt i wydarzeń potrafi wzrosnąć do 30%. Przestań przepłacać i już teraz odwiedź stronę. Słuchawki dotarły do mnie w białym, estetycznie wykończonym pudełku. Czerwone światło mocno podkreśla jedną z funkcji tychże słuchawek. Otóż podświetlenie to może przypaść do gustu osobom, które będą z nich korzystały podczas poruszania się po zmierzchu, w ruchu ulicznym czy podczas biegania. Choć realnie światło to nie jest aż takie mocne, jak sugerowałoby opakowanie, to jakiś wpływ na poprawę naszego bezpieczeństwa powinno mieć. Oczywiście z poziomu aplikacji da się je wyłączyć. Na tle opakowania wymieniono najważniejsze cechy produktu. Sterowanie muzyką oraz połączeniami przy pomocy ruchów głowy, 20-godzinny czas pracy na baterii, system redukcji szumów powodowanych przez wiatr podczas rozmów czy odporność na wodę w standardzie IP67, które pozwala na zanurzenie na głębokość 1 metra przez okres do 30 minut. Przejdźmy zatem do rozpakowania zestawu. Spójną częścią jest tu niewielkie pudełko ozdobione napisem, na którym widnieje rok 1936 i tu warto choć na chwilę sięgnąć do historii tej fińskiej marki. Okazuje się bowiem, że w tym roku Suunto zaczęło tworzenie kompasów, potem specjalizowało się w urządzeniach pomiarowych dla nurków. Oczywiście najpierw były to sprzęty typowo analogowe, ale wraz z rozwojem technologii to właśnie ta marka może pochwalić się jednym z pierwszych komputerów nurkowych i to już w latach 80. Kolejny okres przyniósł ewolucję i tak powstawały coraz to bardziej zaawansowane zegarki naręczne, które obecnie znamy jako smartwatche. Segment słuchawek jest nowością dla marki, ale jakość, precyzja oraz zaufanie, z którego znany jest Suunto, daje duże nadzieje na solidny produkt, więc tym bardziej wracajmy do nich. Komplet załączonych dokumentów jest w większości w 2 językach chińskim i angielskim, ale dokładniejsza dokumentacja jest dostępna online i to w całości po polsku. Na dole opakowania mamy kolejne 2 przestrzenie oznaczone piktogramami. Jedno pudełeczko zawiera kabel USB z magnetycznym złączem służącym do bezpośredniego ładowania słuchawek oraz dobrej jakości zatyczki do uszu umieszczone w plastikowym etui. Miłym dodatkiem jest miękki woreczek ze ściągaczami, który zabezpieczy zestaw w czasie transportu i przechowywania. Słuchawki Suunto już na początku robią bardzo dobre wrażenie. Estetyka wykonania i jakość materiałów stoją na naprawdę wysokim poziomie. Są stosunkowo lekkie, ich waga to raptem 33 gramy. Mają one konstrukcję dużego pałąku, który otacza tył naszej głowy. Dodatkowo opieramy je na małżowinach usznych, ale w taki sposób, że przetworniki nie wchodzą bezpośrednio do kanałów słuchowych, bowiem jest to konstrukcja typu Bone Conductive lub, jeśli ktoś woli po polsku, oparte na przewodnictwie kostnym, czyli nasze uszy pozostają odsłonięte, natomiast sam dźwięk dociera do nas przez mikrowibracje.
Samo w sobie jest to ciekawe zagadnienie, do którego jeszcze wrócimy, ale najpierw przyjrzyjmy się samej konstrukcji. Za sprężystość oraz wytrzymałość odpowiada ukryty wewnątrz silikonowej, przyjemnej w dotyku warstwy wierzchniej tytanowy pałąk. W pogrubionej części słuchawek kryją się akumulatory oraz cała elektronika wraz z przyciskami, oświetleniem magnetycznym pogo-pinem do ładowania oraz miejscem parowania NFC. Przyciski mają wyraźne oznaczenia, symbolem plus z ikoną włącznika oraz minus. W lewej części słuchawek znajduje się jeszcze jeden wielofunkcyjny przycisk. Aby zapewnić wysoką jakość połączeń głosowych, producent zdecydował się zastosować tu 2 mikrofony. Dolny służy do zbierania naszego głosu, boczny z kolei wyłapuje otoczenie i całkiem skutecznie je redukuje. Z przodu nadrukowano sporych rozmiarów logotypy marki Suunto, białe lub czarne, w zależności od wariantu samej obudowy. Integralną częścią zestawu jest 40-gramowa baza, pełniąca funkcję powerbanku. Magnes przy pinach ułatwia ich prawidłowe umiejscowienie i rozpoczęcie ładowania, jednak lewa słuchawka już takiego magnesu nie posiada. Gdy spoczywają one na blacie biurka, to jest jak najbardziej ok, ale jeśli wrzucimy je do plecaka, to jest wielce prawdopodobne, że ulegną rozłączeniu. Dlatego warto korzystać w tym przypadku z dołączonej do zestawu plastikowej zapinki utrzymującej ciasno oba te elementy. Samą stację ładujemy z użyciem portu USB typu C, lecz taki kabel nie był załączony w opakowaniu. Wciskając duży przycisk z napisem Suunto sprawdzimy stan naładowania bazy. 3 przyciski w zupełności wystarczają do sprawnego korzystania z urządzenia. Plus i minus standardowo służy do regulacji głośności. 3-sekundowe przytrzymanie plusa włącza lub wyłącza słuchawki. Minusa za to włącza, wyłącza i zmienia tryb podświetlenia. 3-sekundowe jednoczesne przytrzymanie obu wprowadza słuchawki w tryb parowania, chociaż ten sam cel osiągniemy przytrzymując dłużej plus podczas włączania. Możemy też zbliżyć smartfon do znacznika NFC. No cóż, skoro największym problemem użytkowników jest zapamiętanie tego, jak wprowadza się ich słuchawki w tryb parowania, to lepiej dać 3 opcje i frustracja opada, a zadowolenie wzrasta. Mnogość opcji i troska o użytkownika zawsze jest mile widziana. Przycisk określany jako wielofunkcyjny, ten po lewej stronie zatrzymuje i wznawia odtwarzanie. Jego podwójne kliknięcie przełącza utwór na następny, a potrójne wraca do poprzedniego. Jego przytrzymanie z kolei aktywuje asystenta głosowego. W trakcie połączeń telefonicznych ten sam przycisk odbierze lub zakończy rozmowę. Lecz to nie wszystko, bowiem słuchawki mają wbudowany żyroskop. Po włączeniu odpowiedniej funkcji w aplikacji producenta lub przytrzymując klawisz uniwersalny wraz z minusem, aktywujemy sterowanie gestami głowy. Sam nie jestem do nich jakoś super przekonany. Takie kiwanie głową celem odebrania połączenia czy kręcenie nią, aby zmienić utwór na następny, z perspektywy osoby trzeciej wygląda, jakbyśmy potrzebowali pomocy specjalisty. Jednak z drugiej strony mocno doceniam sam fakt, choć sam nie widzę siebie korzystającego z tej funkcjonalności zbyt często, może nawet wcale, to domyślam się, że osoba pracująca fizycznie i mająca non-stop zajęte ręce uzna ten feature za zbawienny. Na minus jedynie to, że funkcja ta skraca czas działania baterii nawet o jakieś 15%. Wracając do tematów technicznych, to tak jak przy standardowych słuchawkach dość istotną rolę pełni rozmiar przetworników i to, z czego są one wykonane, to w tej technologii działa to już zupełnie inaczej. Pomimo tego, według zapewnień osiągają one zakres przenoszenia częstotliwości od 20 Hz do 20 kHz. Na papierze jest to zatem jakość porównywalna do typowych słuchawek dokanałowych. Czułość na poziomie 117 dB też stanowi dobry wynik. Znaczący wpływ na jakość dźwięku ma także kodek. Wing wyposażono w lepszy i stosowany głównie w urządzeniach wyższej klasy aptX Adaptive. Rozwiązanie od firmy Qualcomm, czyli producenta topowych procesorów dla smartfonów, jest niezwykle elastyczne. W tej wersji aptX dopasowuje się do warunków i naszych potrzeb w danej chwili. Słuchając muzyki ze streamingów, chociażby takich jak Spotify, YouTube Music czy Apple, transfer osiąga 420 kilobitów na sekundę, czyli aż nadto jeśli chodzi o jakość, jaką te serwisy mogą w ogóle dostarczyć. Przewaga wykorzystanego tutaj kodeka wynika z możliwości zmniejszenia opóźnienia w przypadku, gdy wykryte zostanie, że oglądamy materiał wideo lub gramy w grę. Wtedy co prawda transfer spada do prędkości 280 kilobitów na sekundę, lecz zyskujemy praktycznie niezauważalny input lag. Tutaj widzicie zapis z przebiegu testu przy odtwarzaniu wideo. Słuchawki były sparowane z komputerem desktopowym, który również wspiera kodek aptX Adaptive. Tutaj widzimy, że dźwięk rozpoczyna się idealnie w momencie, gdy widoczna na klipie spadająca piłeczka odbija się od powierzchni. Opóźnienie jest tutaj bliskie zera. Oczywiście dla zachowania kompatybilności ze starszymi urządzeniami słuchawki wyposażone są też w kodek SBC.
Przyda się on chociażby posiadaczom iPhone'ów. Pomówmy teraz o aplikacji, choć nie jest ona niezbędna do używania słuchawek, to jest praktyczna. Sama aplikacja Suunto jest dość mocno rozbudowana, ale musimy pamiętać o tym, że nie jest ona dedykowana jedynie słuchawkom, a wszystkim pozostałym urządzeniom oferowanym przez tę markę. Mają oni przecież zegarki nurkowe, komputery nurkowe i kilka smartwatchy. Aplikacja została przewidziana i zbudowana głównie z myślą o tych urządzeniach. Natomiast aby zarządzać słuchawkami, musimy najpierw wejść w nasz profil i dopiero tam odnajdziemy zakładkę Mój zestaw słuchawkowy. W menu trybu dźwięku dostępne są dwa ustawienia, normalne i teren, tak aby słuchawki dopasowały pasmo do otoczenia oraz pozwoliły na jeszcze wyższą głośność. Jednak przy wyższej głośności wibracje są na tyle silne, że sprawiają naprawdę dziwne wrażenie. Może to głupio zabrzmieć, ale w moim przypadku wewnątrz uszu czuję łaskotanie. Z poziomu aplikacji włączymy też oświetlenie słuchawek. Czerwone diody mogą być aktywne cały czas, ale też migać jednostajnie lub wysyłać świetne sygnały SOS. Wygląda to efektownie, ale dodatkowo zużywa energię. Aplikacja pozwala też na aktywację trybu połączenia z dwoma urządzeniami. Multipoint, bo o nim mowa, jest jednym z moich ulubionych i najbardziej pożądanych feature'ów. Dzięki niemu możemy być sparowani z komputerem i smartfonem jednocześnie, ewentualnie z dwoma smartfonami lub smartfonem i tabletem, bez różnicy. Myk polega na tym, że gdy używamy komputera, dźwięk z niego odtwarzany jest w słuchawkach, ale za to gdy zadzwoni telefon, możemy odebrać rozmowę i przez te same słuchawki bez żadnych kombinacji rozmawiać. To samo, gdy na przykład chcę zrobić krótką przerwę od pracy albo zwyczajnie wyjść z psem na spacer. Włączam na telefonie muzykę czy podcast i już idę. Nie ma mnie. W zdecydowanej większości słuchawek trzeba wtedy albo wyłączyć Bluetooth na komputerze, ewentualnie wyłączyć słuchawki, włączyć je ponownie w trybie parowania, a może i tak nie zdążymy i znowu się sparują z komputerem zamiast telefonem. No, porażka i szkoda życia na takie pierdoły. Tutaj działa to absolutnie przepięknie. Wracam z przerwy z kawą w ręku, siadam do kompa, robię pauzę tego, co leciał na telefonie, a na kompie klikam play i tyle. Niby detal, ale dla mnie bardzo istotny, znacząco zwiększający komfort życia. A przy komforcie będąc, to słuchawki działające na zasadzie przewodnictwa kostnego z założenia powinny być przecież bardzo wygodne, bowiem nie zasłaniają, nie ściskają małżowin, ani nie zatykają naszych kanałów słuchowych, więc już z miejsca nie mamy tego przykrego uczucia ściśniętych, zmęczonych czy spoconych uszu, a nasz kanał też może normalnie oddychać. Tym samym i my czujemy się z tym faktem zdecydowanie bardziej komfortowo. Chyba każdy wie, jak to jest rozmawiać przez telefon przy użyciu słuchawek dokanałowych. Mamy to dziwne wrażenie zatkanych uszu, przez co sami siebie słyszymy zupełnie inaczej niż naturalnie. Tutaj uczucie jest całkowicie inne, bo przecież nic nam nie przeszkadza. Czujemy się komfortowo i możemy prowadzić normalną konwersację face to face przez telefon stacjonarny czy domofon i to nawet wtedy, gdy w tle gra muzyka. Pod tym względem słuchawki oparte na przewodnictwie kostnym biją na głowę każde inne rozwiązanie, ale zagadnienie komfortu wcale się tu nie kończy, bowiem słuchawki zawieszone są na uszach i tu muszę powiedzieć, że dopiero po kilku godzinach musiałem je zdjąć i troszkę rozmasować miejsca, w których stykają się one ze skórą. W cieplejsze dni zmęczenie przychodzi trochę szybciej, więc nie mogę powiedzieć, aby było doskonale i jednak czujemy, że coś tam mamy zawieszone. Jednocześnie podkreślam, że komfort jest i tak o 1000-kroć wyższy niż w słuchawkach wokółusznych lub dokanałowych. Te mogłem mieć założone przez 12 godzin dziennie i robiłem jedynie kilkuminutowe przerwy i to w zupełności wystarczało. W słuchawkach da się uprawiać przeróżne sporty, przynajmniej te, które nie wymagają od nas takiego dużego, pełnego kasku. Taki rowerowy jest ok. Sprawdziłem i faktycznie wcale on nie przeszkadza. Oczywiście, jeśli przy sportach dostaniemy piłką w głowę, czy ktoś nas niechcący szarpnie za ten pałąk, no to może to być na pewno nieprzyjemne. Jeśli chcemy sami sobie potrenować, no to problemu nie widzę. Natomiast jeśli chodzi o bieganie, to nie jestem do nich w pełni przekonany, przynajmniej nie zimą i nie w wieczne dni. Jeśli biegasz w cieplejszym klimacie czy na bieżni, no to okej. Wtedy mogą być one lepszym rozwiązaniem niż inne typy słuchawek, o ile nie przeszkadzają Ci dźwięki otoczenia. A jak się sprawa ma z jakimś nakryciem głowy? Otóż baseballówka nie stanowi problemu, natomiast ze względu na dość duży pałąk z tyłu, noszenie ich w połączeniu z czapką zimową potrafi być już uciążliwe, ale to zależy od tego, jak mocno ona opina Twoją głowę.
Luźna sprawdza się wtedy dużo lepiej, ale i tak nie jest idealnie. W ogóle ten pałąk z tyłu jest elementem, który podoba mi się w tej konstrukcji najmniej i gdyby dało się dostosować jego długość lub kupić wersję o innym rozmiarze, to sprawa mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. Oczywiście wiele zależy od kształtu głowy oraz długości czy stylu fryzury. U mnie pozostaje tam sporo przestrzeni, ale nie jest to problemem, przynajmniej do momentu oparcia się o zagłówek fotela czy kołnierzyka od koszuli czy kurtki. Wtedy szarpie to za uszy i w żadnym razie nie jest komfortowe. Bluzy z kapturem z kolei nie przeszkadzają, więc tyle w tym dobrego. Oczywiście, gdy pałąk przeszkadza, to pewnym rozwiązaniem jest podciągnięcie go wyżej, lecz to zmienia położenie przetworników względem naszego ucha wewnętrznego, a tym samym obniżana jest głośność i jakość słyszalnego przez nas dźwięku. Co zabawne, można je założyć nawet w ten sposób, gdzie przetworniki skierowane są w małżowiny uszne i powiem Wam, że jakość audio jest wtedy nawet lepsza. Głośność też znacząco wzrasta, jednak szybko się one w ten sposób zsuwają. Warto jeszcze dodać, że nie sprawiają one kłopotów w parze z okularami. Jednego dnia 12 godzin tak przesiedziałem i nie czułem żadnej różnicy z okularami czy bez. Producent podaje 10 godzin jako maksymalny czas działania na baterii z włączonym oświetleniem LED. Jestem przekonany, że większość z Was wyłączy tę możliwość i tu mogę powiedzieć, że tym sposobem uda się Wam uzyskać 15,5 godziny działania. Nawet w tak długo działających słuchawkach nie sposób przecenić możliwości sprawdzenia aktualnego stanu baterii. Wiecie, takie 3 czy 4 kreseczki w zupełności wystarczą. Chociażby tak jak ma to miejsce w stacji bazowej, ale w tym modelu producent poszedł na całość i stan naładowania pokazywany jest z dokładnością do 1%. Z jednej strony pełen szacun, ale z drugiej na co to komu? Jest to, przynajmniej w moim odczuciu, naprawdę spora przesada. Przez te wszystkie godziny poziom stopniowo, procent po procencie opada. Gdy stan naładowania spadnie do 10%, to co kilka minut w słuchawkach rozlega się dźwięk ostrzegawczy, a diody informują o potrzebie doładowania. Zejście z tych 10% do zera trwa kolejną godzinę i 25 minut, więc coś absolutnie niebywałego. Natomiast stacja bazowa wystarcza na dwukrotne ponowne uzupełnienie akumulatorów. Tym samym, choć producent na opakowaniu podaje 20 godzin jako łączny czas działania, to realnie i na serio, bez żadnego starania się czy kombinowania, u mnie ten czas wyniósł około 40 godzin. Nie ma co, rozbieżność spora, ale producent liczył ten czas z włączonymi LEDami i pewnie ze sterowaniem gestami głową, które sam, jak wiecie, miałem dezaktywowane. Jeśli chodzi o ładowanie słuchawek, to tutaj również bardzo pozytywne zaskoczenie. Według moich pomiarów wystarczy 30 minut na uzupełnienie baterii od 0 do 100%. Dzięki tak szybkiemu ładowaniu takie podpięcie ich na 10 minut podbija czas działania o jakieś 5 godzin odsłuchu. Jest to coś, co naprawdę bardzo cieszy. Wspominają już, że słuchawki świetnie nadają się do prowadzenia rozmów głosowych. Moi rozmówcy byli zdania, że jakość mikrofonu jest jak najbardziej ok i praktycznie nie jest do odróżnienia od mikrofonu wbudowanego w mój smartfon. Tutaj pewnie słyszycie różnicę między profesjonalnym mikrofonem Rode a tymi słuchawkami. Poruszyliśmy już temat obsługiwanego kodeka, który jest w stanie zadowolić nawet tych najbardziej wymagających. Natomiast nie są to standardowe słuchawki, więc bitrate czy same dane techniczne, jakkolwiek wyśmienite by one nie były na papierze, to w realu brzmią, no cóż, inaczej. Tu muszę szczerze przyznać, że jakość audio nie jest taka jak w normalnych słuchawkach. Wiecie już, że komfort użytkowania, stopień zmęczenia czy możliwość współistnienia z innymi osobami w miejscu pracy w przypadku tego typu słuchawek stoi na dużo wyższym poziomie niż jakiekolwiek inne do tej pory wynalezione rozwiązania osobistego odsłuchu muzyki. Za ten komfort płacimy cenę, którą jest właśnie jakość odbieranego przez nas audio. Ten fakt w żadnym razie nie powinien przekreślać tego produktu, po prostu musimy tutaj dostosować nasze wymagania. W końcu nie można mieć wszystkiego i tutaj idziemy na kompromis. Godzimy się na niższą jakość dźwięku w zamian za odetkanie uszu i sporo wyższy komfort oraz możliwość koegzystencji z innymi. Natomiast na wszystkie te chwile, gdy chcemy cieszyć się wyższą jakością audio, producent dołączył stopery, które nie tylko blokują dźwięki dobiegające z zewnątrz, ale jednocześnie, co też może wydawać się dziwne, poprawiają czystość odbieranych przez nasze ucho wewnętrzne dźwięków. Produkt jest dobry, tylko zastosowanie jest inne niż wielu osobom mogłoby się wydawać. Jeśli oczekujesz od nich dokładnie tego samego co od słuchawek dokanałowych czy nausznych, czyli pełnego odcięcia od świata zewnętrznego, które pozwala na zanurzenie się w muzyce pełnej głębokiego basu i czystych sopranów, no to powiem wprost, jesteś w głębokim błędzie i się zawiedziesz. Natomiast jeśli szukasz sposobu na całodniowe słuchanie muzyki, radia, audiobooka czy podcastu, który uprzyjemni Ci te wszystkie codzienne obowiązki, to tego typu słuchawki są właśnie tym, czego potrzebujesz.
Szkoda, że jakość audio nie należy do ich zalet, ale dokładnie taka sama sytuacja jest ze wszystkimi innymi słuchawkami, które działają na zasadzie przewodnictwa kostnego i wątpię, aby technicznie coś mogło się tu w przyszłości zmienić. Grają one po prostu inaczej, ale w zupełności wystarczają właśnie do słuchania radia, muzyki wypełniającej ciszę, czy właśnie podcastów, a nawet telewizji i jak najbardziej taka technologia ma rację bytu. Sam obserwuję coraz więcej osób korzystających z takich słuchawek w biurze, w ochronie, malarza też takiego znam, a nawet kilka razy widziałem, że szef kuchni na mojej stołówce takie nosi. Oczywiście innej marki, ale ma je założone non-stop w pracy, coś tam pewnie gra i uprzyjemnia mu dzień, ale jednocześnie pozostaje on aktywny wśród otaczających go współpracowników i każdy jest zadowolony. Dlatego jest to urządzenie inne niż początkowo mogłoby się wydawać i choć jakość dźwięku nie jest najmocniejszą stroną, to wszystko inne już tak. Tak więc jeśli liczy się dla Ciebie komfort użytkowania i cenisz sobie brak tego nieprzyjemnego uczucia zapchanych uszu oraz możliwość bezproblemowej konwersacji z innymi, to jestem przekonany, że po kilkudziesięciu minutach przymkniesz oko i z jakości audio i tak będziesz zadowolony. Teraz pytanie, czy warto je brać? Jeśli obejrzałeś tę recenzję uważnie, to na pewno już wiesz, czy są one właśnie dla Ciebie. Jeśli tak, to aktualną cenę jak zawsze sprawdzisz w opisie tego materiału. Jeżeli podobał Ci się ten film, to koniecznie odwiedź moją stronę www.techmaniachd.pl. Dzięki intuicyjnemu menu na pewno odnajdziesz tam kolejne inspirujące Cię materiały. Do zobaczenia w następnym.